Kuv yog Sydney. Kuv tshooj YouTube no hu ua Meskas True Crime and Mystery Stories. Tshooj channel no kuv tham txog cov neeg neeg Meskas uas tshwm sim muaj tseeb, qhia rau koj paub tias cov neeg neeg no muaj sib tua, muaj dab thiab tej yam txias siab. Yog koj nyiam mloog cov neeg neeg zoo li no, caw koj los peb mloog ua ke. Nyob zoo rau tag nrho cov phooj ywg, cov txheeb cov ze nrog rau ib tsoom mloog. Zaj dab neeg hnub no tham txog ib tug hluas nkauj mus tham lawv tus txiv, tshwm sim rau lub 11 hlis ntuj vas thib 15 xyoo 2008, nyob rau lub teb chaws Suav. Tau ob peb hnub no kuv tsis xis neej li ces hais tau zoo li cas los thov sawv daws lam mloog. Tus txiv nyob rau zaj dab neeg no lub npe hu ua Louis Yibaum, tus poj niam lub npe hu ua Weem Huam, ho tus hluas nkauj no ces lub npe hu ua Zeem Meem. Nyob rau xab maim 90 ntawd, tus ntxhais Weem Huam tseem tab tom nyuam qhuav nto nkauj xwb, zoo zoo nkauj tag siab nrho. Niaj hnub mus kawm ntawv nrog cov phooj ywg los ze xauv npo, xav noj qab hnav zoo li cas los tau tag nrho. Vim tias tus hluas nkauj Weem Huam, nws niam thiab nws txiv yog doctor tib si, ces lawv muaj ib lub lab muag tshuaj, lawv tsev neeg thiaj li tsis txom nyem. Nws niam thiab nws txiv yug tau lawv plaub nus muag. Nyob rau 1998 ntawd no ces nws tab tom muaj 15 xyoo, yuav nce mus rau 16 lub xyoo. Hais tias muaj ib hnub ntawd ces lawv txawm muaj ib lub party. Tag nrho Weem Huam thiab nws cov phooj ywg, lawv thiaj li mus koom lub party ntawd. Thaum lawv mus koom lub party ntawd ces nyob rau ib chim tsaus ntuj, lawv txawm los mus ua karaoke loob phees. Hais tias muaj ib tug txiv neej, nws kuj yog phaum hlob lawm, txawm los mus hu nkauj ces hais tias lub suab mas qab zib tag siab nrho li. Thaum ntawd tag nrho cov ntxhais hluas nkauj thiaj tig los mus saib hais tias leej twg yog tus hu nkauj ua cas yuav mus qab zib tag npaum li no. Lawv sawv daws txawm los mus ntsoov coob coob ces hais tias Weem Huam cia li nyem kiag tus txiv neej los yog tus hluas nraug ntawd lawm. Nws hu ob peb zag nkauj, yog tib co nkauj sib hlub xwb. Thaum no Weem Huam qaug hlub tiag tiag li lawm. Nws thiaj li tig mus nug zom zaws hais tias tus txiv neej hu nkauj ntawd yog leej twg cas nws tsis tau pom dua. Ces nws cov phooj ywg thiaj li hais rau nws hais tias, tus ntawd ces hais tias yog peb tus phooj ywg no nws tus tij laug no. Ces hais tias tus loob phees no no mas nws yeej yog phaum hlob cov me nyuam ntxhais ntawd lawm. Nws tus kwv yog tus uas nrog cov me nyuam ntxhais ntawd mus kawm ntawv ua ke. Ces nyob rau xyoo ntawd txawm so hauj lwm, rov qab los mus saib vaj saib tsev ces tus kwv txawm qhia rau nws hais tias lawv muaj ib lub party, nws nyob los nws kuj laj laj nyob xwb, seb nws puas kam nrog tus kwv tuaj mus ua si no ces nws thiaj li caum nws tus kwv tuaj mus ua si nyob rau hmo ntawd. Ces nws tus tij laug ntawd lub npe hu ua Louis Yibaum. Thaum no nws mus hu nkauj ces nws thiaj li txawj txawj cuab thaj thiab nws yeej yog phaum laus lawm ces ua rau nws thiaj li yog tus zoo nraug tshaj nyob rau hmo ntawd. Weem Huam ntsia nws ces tiav tiav txiv thiab zoo zoo nraug, tseem loob cov phees sib hlub nkaus nkaus xwb thiab ces hais tias Weem Huam yog ib tug me nyuam hluas nkauj, nyuam qhuav nto nkauj xwb ces tsis tau ntsib dua kev hlub los yog hais tias tsis tau muaj dua ib tug hluas nraug uas yuav hais lus qab zib rau nws li. Thaum no nws hnov Yibaum hu nkauj li ntawd ces hais tias txhua txhua lo lus qab zib nyob rau hauv cov nkauj mas nws xav ntsoov hais tias yog Yibaum hu rau nws xwb, ces nws thiaj li qaug hlub loj heev li ntawd thiab. Tag nrho ntawd xwb ces nws twb mus thab twb mus nki hais lus luag ntxhi hais tias, Ob, cas koj yuav hu nkauj zoo tag npaum li ntawd os, ua rau kuv nyiam koj kiag lawm lauj. Hais tias nws txawm xub mus thab li ntawd ces ua rau Yibaum kuj zoo zoo siab thiab. Vim thaum koj mus hu nkauj, yog tias neeg qhuas koj tias koj hu nkauj zoo zoo ces ua rau koj muaj muaj ntsej muag thiab. Nws thiaj li txaus txaus siab rau cov hluas nkauj ntawd. Tiam sis tus nws txaus siab tshaj ces twb yog tus los qhuas nws tshaj plaws li lawm. Nyob rau hmo ntawd ces Weem Huam lub qhov muag mas yeej ntsia nws tsis ntsais li. Txawm yog tias mus rau qhov twg los yeej ua qhov muag qab qab zib tuaj. Ua mus ua tuaj ces Yibaum thiaj li nyiam nyiam nws thiab. Thiaj li hais rau Yibaum tus kwv hais tias, Me ntxawm, tus hluas nkauj ntawd nws yog leej twg, puas tsim txiaj thiab lawv tsev neeg zoo li cas, ua cas nws yuav nyiam kuv tag npaum li ntawd li? Tus kwv los kuj hais rau nws hais tias, Ub tij laug, lawv sem lawv yog ib tsev neeg zoo hos, nws niam thiab nws txiv nkawd ob leeg yog thaj maum tib si. Lawv tsev neeg muaj ib lub lab muag tshuaj mas lawv muaj muaj nyiaj kawg hos. Ces ua rau Yim Npaum haj yam muaj siab nyob rau hmo ntawd lawm. Nyob li Yim Npaum thiab nws tus kwv lawv no mas lawv tsuas yog ib tsev neeg uas niam txiv niaj hnub ua hauj lwm khwv noj khwv haus, ces lawv yog pej xeem thaj mab das xwb. Thaum no Yim Npaum thiaj li nyiam nyiam tus hluas nkauj Weem Huam ntawd lawm. Txawm yog tus hluas nraug Yim Npaum twb hlob me ntsis los nws kuj tsis xav li cas, ces nws cia li tham kiag tus hluas nkauj ntawd lawm. Nkawd txawm ua nkauj ua nraug los mus tau ib ntus tom qab no, uas ntxeev hlo los rau 1999, hais tias muaj ib hnub ntawd ces tus nais khu thiaj li hu tuaj mus rau tus hluas nkauj Weem Huam niam, txawm hais rau nws niam hais tias, nej muaj teeb meem dab tsi los yog koj tus ntxhais tsis xis neej, ua cas tau peb hnub no tsis tuaj kawm ntawv lawm? Thaum no nws niam thiaj li hais tias, Au, tsis muaj teeb meem dab tsi lauj, es kuv tus me ntxhais twb niaj hnub tuaj mus kawm ntawv cas hais li koj? Tus nais khu thiaj li hais tias, nyob rau ntu no ces ib sib qhaib ib zaug, tiam sis mas nyob rau lub vas thiv no ces peb hnub sib law liag no tsis tuaj kawm ntawv li lawm. Nws niam thiaj li hais tias yog li ces cia nws niam mam li saib xyuas. Nws niam thiaj li tso plhuav hauj lwm tseg ces tsav tsheb tuaj mus ncig tag nrho lawv cov neighborhood ntawd, los yog lawv ib thaj tsam ntawd. Thaum nws tuaj mus ncig ces ua cas nws cia li pom nws tus ntxhais thiab tus hluas nraug tseem sib khawm sib hnia ntshis. Thaum no nws niam thiaj li nres tsheb ces tawm plaws mus nthe ceev ceev hais tias, Niag ntsej muag, ua cas koj tsis mus kawm ntawv, koj ua dab tsi li no? Nws thiaj li mus txog ntua ntawm nkawd ces rho tib tag ncuav rau tus hluas nraug. Ua cas es nais khu hu tuaj tias koj tsis mus kawm ntawv no? Koj tus ntxhais ntawm koj cas tsis tsim txiaj tag npaum li no? Ces txawm muab tus ntxhais chua kiag los mus lawm. Ces nyob kiag rau ob peb hnub ntawd, hais tias nws niam yeej xa nws mus kawm ntawv, ntsia yeej nkag kiag rau tsev kawm ntawv lawm mas leej niam mam li los mus xwb. Txog moo lawm ntawd los leej niam yeej mus tos tib si. Lawv txawm khoo tus ntxhais no hav heev kawg nkaus nyob rau ob peb hnub ntawd. Nyuam qhuav dhau kiag vas thiv tom qab xwb ces leej niam mus tos, cia li tsis pom tus ntxhais tawm hauv tsev kawm ntawv los. Mus nrhiav tag nrho tib si, cov phooj ywg hais tias, Tsis paub as, hnub no nws tuaj kawm ntawv txog ib chim xwb ces nws cia li ploj lawm. No ces nws mam li los tsev los mus nrhiav rau ub rau no, mam li hnov xov hais tias tus ntxhais khiav mus caum tus hluas nraug lawm. Nyob rau lawv tsev neeg tod los yeej hais tsis tau, ho nyob rau niam txiv tog ntxhais tom no los lawv yeej hais tsis tau tus ntxhais li lawm. Nkawd khub hluas nkauj hluas nraug no cia li sib pus khiav mus nyob deb deb ob peb lub zos tom ntej. Mus xauj tsev xwb twb tsis qhia niam thiab txiv tias nyob rau qhov twg ces lawv los lawv kuj chim chim lawv thiab lawv thiaj li tsis nug moo lawm. Nkawd khub hluas nkauj hluas nraug no thiaj khiav mus ua neej tau ib lub xyoos ntau, twb yuav luag txog ob lub xyoos, uas thaum no twb yog xyoo 2000 lawm. Ces muaj ib hnub ntawd mam li los mus khob khob qhov rooj. Tus hluas nkauj txiv los mus qhib qhov rooj ces ua cas pom nws tus ntxhais sawv rau ntawd, puag ib tug me nyuam mos ab thiab. Thaum ntawd mas nws chim tiag tiag li, tsis pom qab yuav hais li cas. Nws txiv thiaj hu nws niam hais tias, Me thaub, los saib koj niag ntxhais los txog ntawd lawm os. Tus txiv chim chim ces tus txiv yeej tsis nyob rau ntawd li lawm, khiav kiag mus lawm. Nws niam los txog nws niam thiaj li hais tias, Ua cas hnub no koj ho paub tuaj khob peb qhov rooj thiab na? Tus ntawm koj yog leej twg? Tus ntxhais ua kua muag teev yees ces thiaj hais rau leej niam hais tias, Kuv niam, thov txim os, twb yog kuv tsis mloog neb hais es kuv thiaj li khiav ntawm neb mus lawm. Kuv mus yug tau tus me nyuam no wb txom txom nyem kawg ces yeej tsis muaj nyiaj yuav mis rau noj li. Tsis tas li ntawd los tus me nyuam no ib sij mob ib zaug kuv twb tsis paub tu nws li ces thov kuv txiv neb kam kuv rov qab los nrog neb nyob, es neb pab kuv tu kuv tus me ab rau. Kuv tus me ab ces muaj muaj mob kawg nkaus li, kuv yeej tsis pom qab rau siav rau qhov twg li lawm. No ces txawm yog tias niam txiv chim npaum li cas los tus me nyuam mos ab ntawd nws kuj tsis muaj kev txhaum. Nkawd cem cem tag los nkawd thiaj li hais tias, Es me vauv ne? Vauv los txom txom nyem kawg li ces yog nej kam no ces vauv wb ob leeg los nrog nej nyob tib si. Ces tias nws tus txiv no mas yeej los mus rau tom niam pog thiab txiv yawg tsev lawm, los yog tias nws niam nws txiv lub tsev lawm. Ces lawv tsev neeg tod txawm hu tuaj mus nrog tus hluas nkauj no niam thiab txiv sib tham. Ces kuj ntshai ntshai poob ntsej muag thiab vim hais tias ob tug me nyuam no sib sib ntshaw ces twb mus ua neej tau ze ob lub xyoos, twb yug tau ib tug me nyuam ntxhais no lawm thiab ces kav liam ua siab muab nkawd sib yuav tso thiaj li tsis poob ntsej muag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd, tus ntxhais Wees Huam no nyuam qhuav muaj 19 lub xyoos xwb. Lawv tsev neeg thiaj li hais tias, twb tsis paub tias tom ntej yuav zoo li cas ces cia ob tug me nyuam tsis txhob mus ua ntaub ntawv sib yuav. Cia los ob tsev neeg no los mus ua tshoob ua kos raws li lawv txoj kab lig kev cai rau xwb. Ces lawv thiaj li ua ib lub tshoob suav rau ob tug me nyuam, muab sib txis kom ua niam txiv es kom lawv paub sib hu xwb. Thaum ntawd ces ua li hais txawm niam txiv yim chim tag los yeej hlub thiab yeej pab rau. Lawv thiaj li mus yuav mis thiab yuav tshuaj kho tus me nyuam ces tus me nyuam thiaj li dhia rhees nyob rau ntu ntawd lawm. Hais tias nws tus txiv Yiv Npaum ntawm no no ces qhov nws mus kawm thiab nws txoj hauj lwm nws ua, es nws mus tau ob peb xyoos mam rov qab los saib niam saib txiv, mam los mus ntsib nws tus poj niam no no ces nws nyiam mus hu nkauj thiab mus ua lab qhuas. Ces nws thiaj li pheej hais rau nws tus hluas nkauj hais tias, tsis tas kawm ntawv li os, koj sim ntsia kuv mas, kuv twb nrhiav tau hauj lwm ua ne, wb mam li mus ua lab qhuas rau ub rau no xwb ces yeej tau nyiaj lawm. No ces ua mus ua tuaj, tus hluas nkauj Veem Huam thiaj li tsis xav kawm ntaub kawm ntawv ces thiaj li mus raws hluas nraug li ntawd lawm. Tab sis thaum ob tug mus nyob ces ho mus deb niam deb txiv, ho mus yug tau me nyuam li ntawd thiab, tseem mus xauj tsev thiab ces kuj tsis raws li siab xav. Txom txom nyem ces tus me nyuam los mob mob kawg nkaus thiab, thiaj li khiav rov qab los mus nrhiav niam nrhiav txiv li ntawd. Nws niam nws txiv thiaj li hais rau nws hais tias, koj tsis mloog lus koj tsis kawm ntawv, koj sim saib koj tej phooj ywg na lawv twb kawm ntawv tag twb mus kawm ntawv qib siab lawm. Los nws kuj hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, kuv xav tias yeej zoo li kuv tus txiv hais lawm, wb mam li mus nrhiav hauj lwm ua, cov hauj lwm los ua lab qhuas thiab loob pheej no xwb los yeej tau lawm. Ces nws yeej tsis kam mus kawm ntawv kiag li thiab. Hais tias nyob rau ob lub xyoos los nrog niam thiab txiv nyob no ces nws txawm hlub hlub thiab nyiam nyiam nws tus txiv. Nws thiaj hais rau nws tus txiv hais tias, cia nws mam yug seb puas tau ib tug tub rau nws tus txiv, rau qhov tias nyob rau lub teb chaws Suav los yog tias haiv neeg Suav no no ces lawv ntshaw ntshaw kom yug tau tub, ces nkawd tuag tuag tus me nyuam ntawd yog ntxhais xwb. Nws thiaj li yug kiag tau ib tug me nyuam tom qab no, ua cas yog ib tug ntxhais thiab. Ces nws thiaj hais rau tus txiv tias, me koj txiv, txhob nyuaj siab os, kuv mam li yug ntxiv kom tau ib tug tub. Yug kiag tau tus thib peb ces yog kiag ib tug ntxhais thiab. Thaum no mas nws tus txiv kuj hnyav siab heev lawm, hais tias ua cas koj tus ntawm koj es yug tau peb tug me nyuam no yog ntxhais tib si, yug tsis tau tub li ces kuv tag kev cia siab rau koj lawm. Mas nws ntshai tsam nws tus txiv tsis hlub thiab tsis yuav nws. Nws ua zoo thov tus txiv hais tias cia nkawd so ib ntus tso nws mam yug kom tau ib tug tub xwb xwb li. Nws niam nws txiv thiaj li hais rau nws hais tias, hauj yau, me vauv nej los mus nrog peb nyob es noj peb tes xwb. Peb xyoos no es koj mus yuav tuab tag npaum no thiab, peb xyoos peb tug ces peb yug tsis taus neb li lawm. Neb nrhiav hauj lwm los twb nrhiav tsis tau cov hauj lwm tseem ceeb li na, kom neb mus kawm ntawv thaum ntxov los neb tsis mus li thiab. Tsam no me nyuam twb puv tsev lawm ces ho mus kawm tsis tau ntawv lawm. Neb yuav tsum mus nrhiav hauj lwm ua na. Koj txiv peb li peb yog neeg khwv khwv peb tsis muaj sij hawm es yuav los mus yug nej cov niam tub li no thiab. No ces niam txiv los ces ceb kawg nkaus li thiab ces nws thiaj li hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias ua li ntawd, nyob hauv zos no los nkawd kuj nrhiav tsis tau hauj lwm zoo li thiab ces yog niam thiab txiv kam zov cov me nyuam no ces cia nkawd tsiv mus rau ob peb lub zos tom ntej, los yog tias nyob rau nram nroog. Hais tias nram nroog loj no mas lawv thiaj li txais neeg hu nkauj thiab ua lab qhuas li ntawd. Ces niam thiab txiv thaum no yeej tsis muaj txoj kev xaiv li lawm. Yog koj tseem tsis kam thiab ces niag ntxhais niag vauv ntawd nyob noj yus tes xwb ces niam txiv ua tsis tau tes thiaj li hais tias ua li ntawd, tso cov me nyuam nrog peb nyob ib ntus tso es tsij mus nrhiav tsuag tsuag hauj lwm tso yuav los tos neb cov me nyuam mus na. Koj txiv wb li wb khwv khwv wb tsis khoom hais tias thiab wb tsis tau lav hais tias kom koj tsij mus yuav txiv yug tej niag pab me nyuam li no los rau peb yug koj no. No ces thiaj li muab peb tug ntxhais ntawd tso tseg rau niam tais yawm txiv zov, nkawd niam txiv thiaj li khiav mus rau nram nroog lawm. Thaum nkawd khiav mus ntawd ces twb yog thaum summer xyoo 2003 ntawd lawm. Nkawd txawm mus nrhiav hauj lwm ces nyob rau xyoo 2004, nkawd thiaj li nrhiav tau hauj lwm rau ib lub company uas lawv yeej ua cov lab qhuas li ntawd, los yog ib lub theater ua lab qhuas. Hais tias nyob li ntawm Yiv Npaum no ces vim nws yog ib tug txiv neej zoo zoo nraug thiab yeej txawj txawj loob pheej txawj txawj ua lab qhuas los ces cov nai ntawd thiaj li txais nws muaj ib txoj hauj lwm uas yog ib tug actor los yog tias tus los mus ua lab qhuas uas coj sawv daws. Ho nyob li ntawm tus poj niam Veem Huam no ces lawv ntsia nws, nws kuj tsis tshua paub tab thiab ces lawv lam txais nws tab sis lawv muab tej txoj niag dog dig rau nws, xws li hais tias yog thaum lawv niaj hnub coob coob khiav khiav mus khiav los lauj, los yog nqa lauj kaub tais diav lauj, cheb tsev lauj, tej ntawd nyob rau lawv txoj lab qhuas hauv mas lawv thiaj li txais nws xwb. Txawm yog li ntawd los tsuav nkawd ob leeg tau hauj lwm xwb ces nkawd twb zoo zoo siab kawg lawm. Hais tias nkawd muaj hauj lwm ces txawm mus ntsib tus nas xab dees. Hais tias tus nas xab dees ntawd no ces yog lawv tus lead actress nyob rau hauv lawv zaj lab qhuas hauv los yog tias lawv cov nam hauv. Nws kuj yog ib tug hluas nkauj xwb tsis tau muaj txiv li. Tus nas ej ntawd txawm los mus nrog Weem Huam sib tham. Nws txawm los mus qhia rau Weem Huam hais tias, kuv lub npe hu ua Zeem Meem no, zoo siab uas neb ob niam txiv tuaj nrog peb ua lab qho lawm. Ces nws txawm hais lus txhawb siab hais tias, kuv pom tau hais tias thaum koj mus ua lab qho koj tseem me ntsis txaj muag. Koj nco ntsoov hais tias thaum koj nce rau saum sam thiaj lawm, koj txhob xav hais tias muaj cov neeg no nyob rau hauv no ntsia koj. Koj tsuas xav hais tias muaj koj ib leeg xwb mas koj thiaj li tsis txaj muag. Ces nws txawm los mus qhia ntau ntau yam li no, ua rau Weem Huam thiaj li zoo siab hais rau nws hais tias, ua tsaug, ua cas koj tsis yog tias zoo nkauj xwb, koj tseem siab zoo zoo thiab na me niam laus. No ces nkawd thiaj li sib tham luag ntxhi ua phooj ywg lawm. Ho nyob li ntawm tus txiv Yim Npaum los kuj los hais rau tus nas ej ntawd hais tias, zoo siab ntsib koj, ua tsaug qhov koj tseem ua zoo los qhia kuv tus poj niam thiab. Kuv niag poj niam ntawm no ces yeej tsis tau paub tab kiag li os, yeej yuav tos koj txhawb thiab yuav tos koj qhia na. Ho ntawm kuv los kuv yeej tseem yuav kawm ntawm koj thiab vim tias wb tuaj tshiab tshiab. Ces lawv peb leeg thiaj li kam los ua phooj ywg zoo zoo txij li hnub ntawd los lawm. Nkawd txawm los ua hauj lwm li ntawd tau ib lub xyoo tom qab ces niam tais thiab yawm txiv thiaj tso xov tuaj hais tias nkawd tuaj mus khwv nyiaj li cas lawm. Peb tug me nyuam no mas lawv laj laj zov thiab sab sab kawg nkaus li. Yog hais tias nkawd nrhiav tau hauj lwm zoo lawm no ces kom ho tuaj tos ib tug me nyuam mus nrog nkawd nyob thiab. No ces nws thiaj li hais tias nws los nws nco nco nws cov me nyuam kawg, ces cia mus tos tus ntxhais hlob tuaj. Ob tug yau ces tseem yau me ntsis, xub xub tos tus hlob tuaj coj mus kawm ntawv tso, yog hais tias nws ua hauj lwm thiab nws zov tau me nyuam lawm no ces mam li mus tos ob tug yau tuaj ntxiv. Ces nws thiaj li mus tos kiag tus me nyuam hlob tuaj mus nrog nkawd nyob, txawm coj mus cuv npe kawm ntawv tib si lawm. Thaum nkawd ob tug laus xwb ces tsis muaj me nyuam daws tes daws taw. Ces nkawd ob leeg mus ua hauj lwm tau, ho txawm yog tias hnub ntawd niam tsis raug hauj lwm los niam nyob hauv tsev tu vaj tu tsev, ho tus txiv los ib yam nkaus thiab. Yog tias hnub twg tus poj niam mus lawm nws tsis mus no los nws nyob hauv tsev tu vaj tu tsev thiab ua zaub mov tos. Tab sis thaum tos kiag tau tus me nyuam tuaj ces nkawd ob leeg tau sib hloov zov tus me nyuam ntawd lawm thiab. Tseem ho mus tos pem tsev kawm ntawv lauj, me nyuam ho muaj kub taub hau lauj, tej yam zoo li ntawd thiab ces ua mus ua tuaj, leej niam qhab qhaj ces cov nais cia li tsis nyiam lawm. Lawv txawm hais rau nws hais tias yog tias nws ua tsis tshua tau hauj lwm zoo lawm no ces lawv yuav muab nws rho tawm. Nws twb thov thov lawv hais tias thov, twb yog muaj tus me nyuam thiab ces khwv khwv es no tsis tau dab ntub li thiab, muaj qee zaum no ces nws thiaj li kawm tsis tau xwb. Nws mam li rau rau siab kawm kom nws tuaj mus ua lab qho kom zoo me ntsis. No los cov nais saib nws ua tsis zoo li thiab ces cov nais hais rau nws hais tias txhob tu siab, lawv txais nws tus txiv xwb, nyob li ntawm nws no ces lawv tsis txais lawm. Ces nws thiaj li raug rho tawm hauj lwm nyob rau xyoo ntawd lawm thiab. Tsam no mam xav txog hais tias ab, cas tsis mloog niam mloog txiv hais es tuaj mus nrhiav tej niag hauj lwm dog dig li no xwb los lawv tseem hais tias lawv tsis yuav yus thiab. Me tub me nyuam los pawg lug lawm, koj tsis khwv los tsis tau noj thiab. Niam txiv los luag hais tias luag tsuas yug me ntsis pab me ntsis xwb, luag tsis pab yug cov niam tub mus ntev thiab mas ua cas nyuaj siab tag npaum no, thiab xav txog ua cas lig luaj li lawm. Ces vim tus txiv ib leeg ua hauj lwm xwb kuj txom txom nyem kawg, thiab twb luag tsis tau lub nqi tsev lawm ces nws thiaj li hais rau nws tus txiv hais tias yog li ntawd no ces cia nws mus ua zaub mov muag rau tom lub tab laj tsaus ntuj. Ces nws tus txiv thiaj li hais tias, koj mus saib seb puas muaj chaw mas. Yog kuv ib leeg hauj lwm xwb ces wb yeej txom nyem zuj zus xwb, nyob tsam ua mus tuaj ho them tsis tau nqi tsev thiab ces seb koj muaj tswv mus khwv li cas los tsij mus khwv xwb las as. Nws thiaj li mus rau tom lub tab laj tsaus ntuj ces mus nrog lawv sib tham tag, thiaj li hais rau tus txiv hais tias nyob rau txhua txhua hmo ces nws mam li yuav fawm tso, niaj hmo mus ua fawm rau cov neeg tuaj noj. No ces nws thiaj li mus ua nqaij kib thiab ua fawm rau tom lub tab laj tsaus ntuj. Thaum lub sij hawm nkawd tseem ua txoj hauj lwm ua lab qhua ntawd no mas ob leeg tsw qab ntxiag xwb, tab sis mas tom qab tus poj niam mus muag zaub muag mov li ntawd ces txhua txhua hmo los mas tsw zaub tsw mov tsw roj ntxiag xwb ces tib tug me khaub khaub hlab ho los roj li lawm xwb. Ces txhua txhua zaus los yog tias txhua txhua hnub thaum nws lawb kiag nws txoj hauj lwm ua lab qhua xwb mas nws yeej khiav khiav mus rau tom nws tus poj niam lub tab laj, mus pab tus poj niam ntawd tu tais tu diav thiab ntsaig tej zaub mov ntawd ces nkawd mam li muab nkawd lub laub laub cov zaub mov rov qab los mus tsev lawm. Nkawd niam txiv kuj tseem sib sib hlub ces nws thiaj tham rau tus poj niam luag ntxhi hais tias, me koj niam, cas kuv hlub koj tag npaum no, no lam ua siab ntev ua li no, cia ib hnub twg seb wb puas muaj. Yog tias wb muab no ces kuv yuav tsis pub koj tuaj khwv li no lawm, ces koj nyob tsev zov me nyuam xwb es kuv ib leeg mus khwv xwb. No los nws tus poj niam kuj hais rau nws hais tias tsis ua li cas, qhov no nkawd lub neej ces txoj kev khwv xwb, tsuas yog tias khwv tau nyiaj xwb ces txawm khwv npaum li cas los nws yeej txaus siab thiab. Txawm ntxeev hlo los mus rau ib lub xyoos tom qab no, uas thaum no twb los mus txog ntua rau xyoo 2006 lawm. Hais tias nyob rau xyoo ntawd ces nws tus txiv txawm tsis tuaj pab nws ntxiv lawm. Nyob li thaum nws nyuam qhuav qhib taj laj mas txhua txhua hmo los yog tias txhua txhua hnub lawb kiag xwb mas yeej tuaj pab tus poj niam, tsam tus poj niam sab sab thiab tu tais tu diav los cab lub laub los mus tsev. Tab sis mas tsuas pab kiag tau ib tog xyoo ntawd xwb. Nyob li tom qab ntawd ces cia li tsis tuaj pab lawm. Hais thaum twg ces nws tsuas teb hais tias tsis yog tus poj niam ib leeg thiaj khwv xwb, nws los nws twb khwv khwv thiab nws sab sab. Tsis tas li ntawd los txij li thaum tus poj niam tawm txoj hauj lwm los yog tias lawv muab rho tawm hauj lwm es tsis los mus nrog lawv ua lab qhuas lawm no ces hais tias nws tus txiv cia li nrov nrov npe nyob rau lawv lub theater, txawj txawj ua ib tug nav xab dees zoo lawm ces txhua leej txhua tus kuj nyiam. Mus ua cov lab qhuas ntawd los ua rau cov me nyuam hluas nkauj los yog tias cov pej xeem tuaj mus saib ntawd nyiam nyiam tus txiv kawg lawm ces nws thiaj li muaj muaj suab muaj npe nyob rau lawv lub theater ntawd lawm. Ces nws txawm pib txaj muag rau tus poj niam hais tias, niag poj niam no es kib kib nyiab lo roj li xwb, tsis hais hnub twg khaub hlab hnyo thiab ris tsho mas lo roj li xwb ces nws cia li pib txaj txaj muag tsis xav lees paub nws tus poj niam lawm, nws thiaj li tsis tuaj mus pab nws tus poj niam ntxiv lawm. Tej no los tus poj niam yeej paub tib si, yeej tu tu siab kawg, tsuas yog tias tsis hais ib los rau nws xwb. Ces nyob rau lub summer xyoo 2006 ntawd, ua cas muaj ib hmo ntawd nws ua zaub mov muag tag ces txawm lawb taj laj. Nws twb muab nws tej khoom tu tag rau lub laub tib si, nws laub los mus tsev. Nws txawm los mus ntsib ib khub hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub sib niag ntshis rau tom kev. Nws mam li ua zoo ntsia na has, ua cas twb yog nws tus txiv xwb. Nws thiaj li muab lub laub ntawd nres nkaus ces qw ib niag rhe. Nws tias, Niag ntsej muag, ua cas koj ua dab tsi li ko? Koj tsis paub tias tseem muaj kuv no los? Thaum nws qw ib rhe li ntawd, nws tus txiv thiaj muab tus hluas nkauj tso plhuav ces nws ntsia kiag mus na has, twb yog nws tus phooj ywg uas yog tus nav xab dees nyob rau tom lub theater company xwb. Ces nws thiaj li khiav mus txog ntawm nkawd ob leeg, mus tau tes nki rau nws tus phooj ywg Mees hais tias, Niag ntsej muag, ua cas thaum lub sij hawm kuv tawm hauj lwm kuv niam hais rau koj hais tias koj nyob no ces pab kuv tus txiv thiab tsis paub qhov twg los koj pab qhia rau. Kuv tsis paub tias koj yuav ntxeev siab yuav tham kuv tus txiv li no. No ces nws thiaj li peem mus muab tus hluas nkauj ntawd ntaus. Tiam sis mas nws tus txiv muab nws tuav nkaus ces nws ntaus tsis tau tus hluas nkauj, txav tsis tau mus ti li. Nws tus txiv thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias, Tus hlub, koj tsij nce tsheb tso es koj mus, muaj dab tsi wb mam sib tham tag kis. Tus hluas nkauj ntawd thiaj li nce kiag lub taxi ces thiaj li mus tsev lawm. Nws ntaus tsis tau tus hluas nkauj thiab cem tsis tau tus hluas nkauj mas ua rau nws chim siab tshaj plaws rau nws tus txiv hais tias, ua cas yog niag hluas nkauj xwb tseem tsis pub nws ntaus thiab, ua cas tseem hlub tus hluas nkauj tshaj hlub nws lawm. Thaum nkawd niam txiv mus txog tsev ces nws quaj quaj kawg nkaus li. Nws hais rau nws tus txiv hais tias ua cas ua dab tsi li ntawd rau nws. Tus txiv thiaj li qhia tag nrho txhua yam rau nws hais tias, thaum ntej mas kuv yeej hlub koj los mas, tab sis mas ua mus ua tuaj wb txom txom nyem tsis muaj hauj lwm zoo ua ces koj thiaj li los mus ua hauj lwm muag zaub muag mov li no lawm. Nyob rau thaum xub thawj kuv tseem hlub hlub koj, ces kuv ntsia koj mas ntxim ntxim hlub kawg hais tias cas koj yuav khwv luaj li. Kuv thiaj li tuaj pab koj cab lub laub los mus txhua txhua hmo. Tab sis ua mus ua tuaj kuv kuj muaj suab muaj npe lawm thiab ces thaum kuv ntsia koj ua cas cia li tsis ntxim hlub li lawm. Txhua hmo mas tsuas pom koj los roj li thiab tsw phem ntxiag xwb. Ces tus hluas nkauj ntawd wb ua hauj lwm zoo zoo ua ke, luag yog neeg tsim txiaj, neeg tau hauj lwm zoo, hnav khaub ncaws dab tsi los tsw qab ntxiag xwb. Kuv thiaj li pib ntsia koj tus phooj ywg ntawd zoo nkauj tshaj koj lawm, ces kuv thiaj li tham nws. Tau ib tog xyoo no wb ua nkauj nraug zoo heev, kuv yeej tso tsis tau nws tseg li lawm, kuv hlub nws tshaj hlub koj, es txawm li cas los koj txhob tu siab. No mas ua rau nws tus poj niam quaj tshaj plaws li, hais tias quaj ib hmos nkaus yeej tsis tuaj ib tug dab ntub li lawm. Txawm nws quaj npaum li cas los nws tus txiv yeej tsis ntxias nws li, niaj hnub sawv mus ua hauj lwm rov qab los tsev xwb. Nws thiaj tig loo thov nws tus txiv hais tias thov kom txhob tso nws tseg, txhob ua li ntawd rau nws. Yog hais tias hais txog qhov nyiaj uas tsw pa zaub pa mov tej yam los roj li li no xwb ces nws mam li tu nws tus kheej, kom xav txog tias nkawd twb muaj peb tug me nyuam ua ke lawm, es tsis txhob tso lawv cov niam tub tseg lawv yuav txom nyem heev. Los tus txiv tsuas hais rau nws hais tias, Hais txog ntawm peb tug me nyuam ces twb yog peb tug ntxhais xwb, koj li koj cav tsis yug tau ib tug tub rau kuv li thiab as. No ces nws txawm ntxias tus txiv npaum li cas quaj npaum li cas los tus txiv lub siab yeej tsis npuab nws li lawm. Ces nyob kiag rau ob lub hlis tom qab nws chim thiab tu siab heev. Nws muab nws tus me nyuam ntxhais xa kiag mus kawm ntawv tag ces nws thiaj li los kiag rau tom tab laj los yuav kiag tau qhov tshuaj, txawm muab noj kiag kom nws tuag mus. Ua cas me chim tav su tus ntxhais lab ntawd los ces thiaj li los saib na has ua cas leej niam tsis hnov li lawm. Nws thiaj li hu mus rau nws txiv hais tias ua cas nws niam tsis hnov li lawm, nws tsa tsis tau nws niam li, thiab nws pom ib co tshuaj nyob rau ntawm rooj. Ces tus txiv thiaj li nrov rig los mus txog ntua tsev, thiaj li coj kiag mus rau tim hoo maum. Nyob rau lub sij hawm ntawd los tej zaum noj tau tsis ntau heev thiab, ces lawv thiaj li muab txhuav thiaj li pab tau, nws kuj tsis tuag thiab. Thaum no nws tus txiv saib zoj nws noj tshuaj lawm ces ntshai tsam niam tais yawm txiv ho yuav tsis txaus siab rau tus txiv thiab, thiab tus txiv yeej ntshai tias tsam nws tuag lawm ces tus txiv thiaj li thov thov nws hais tias ua li ntawd ces mam li muab tus hluas nkauj tso mus. Yeej yog li nws hais lawm, tim tus txiv tsis tsim txiaj tsis mloog hais xwb, es yeej khuv khub xim nws thiab nws peb tug me nyuam kawg, kom thov tus poj niam tsis txhob noj tshuaj li ntawd ntxiv lawm. Nws mam li muab tus hluas nkauj tu moo mus tso, mam li los hlub tus poj niam lawm xwb. Tus poj niam quaj quaj hais rau nws hais tias twb ntxias nws tau ob lub hlis no nws yeej tsis tseev yeej tsis kam li, tus poj niam thiaj li xub tuag. Yog tias tsis tuag ces nws yeej yuav muab tus poj niam tso tseg xwb, tus poj niam tsis xav ua neeg li lawm. Los nws kuj thov kawg kiag li thiab. Ces nws thiaj hais rau nws tus poj niam hais tias thov koj ntseeg kuv, yog tias koj tsis ntseeg kuv no ces kuv mam li hu kiag xov tooj rau tus hluas nkauj ntawd, es mam li hais kiag tim ntsej tim muag ntawm koj kom koj ntseeg kuv hais tias kuv muab tus hluas nkauj ntawd lawb pov tseg mus lawm, kuv tsuas hlub thiab nyiam koj ib leeg xwb. No ces nws txawm nkaus hlo xov tooj hu kiag rau tus hluas nkauj, muab tus hluas nkauj tu moo kiag ntawm tus poj niam xub ntiag ces tus poj niam thiaj li ntseeg nws. Nyob rau ntu ntawd nws kuj hlub hlub tus poj niam li qub lawm, mus hauj lwm los mas los plhws ntshis xwb, thiab nws yeej tsis pub nws tus poj niam mus ua txoj hauj lwm uas muag fawm thiab muag nqaij qaib los yog nqaij ci nyob rau yav hmo ntuj ntawd lawm, hais tias nyob twj ywm hauv tsev es nws khwv xwb los tau lawm. No ces nkawd thiaj li txiav txim siab mus tos kiag ib tug me nyuam tuaj ntxiv, hais tias niam tais yawm txiv los nrov nriam nrov nriam yeej tsis xav zov ob tug me nyuam pem tsev li lawm thiab. Lawv li lawv khwv khwv no ces niam tais yawm txiv ces ceb kawg nkaus li thiab, thiaj li tau mus tos tus me nyuam thib ob tuaj, cia tus yau rau niam tais yawm txiv pab tu pab zov lawm xwb. Rau qhov tus nrab ntawd no ces loj me ntsis lawm yuav coj tuaj mus kawm ntawv thiab no ces thiaj li tos tus hlob thiab tus nrab, tseg tus yau rau niam tais yawm txiv zov kom paub tab me ntsis tso. Ces nyob rau ntu ntawd nws tus txiv yeej mus ua hauj lwm rov qab los tsev, los nrog lawv peb niam tub nyob, lawv ua neej luag ntxhi nyob rau ib nyuag ntu ntawd. Hais tias thaum nws noj tshuaj ntawd es tus txiv rov qab los nyoo hlub nws ntawd no ces twb yog xyoo 2006 thaum lub caij nplooj ntoos zeeg lawm. Ces thaum no nkawd kuj rov qab sib sib hlub li qub. Txawm ntxeev hlo los mus rau xyoo 2007 ntawd, ces tias muaj ib tug neeg nyob rau tom tus txiv qhov chaw hauj lwm yeej paub tus poj niam thiab ces thiaj li nyiag ntxhi tuaj mus rau tus poj niam hais tias, Me koj niam, koj nim txhob ntseeg koj tus txiv koj. Lam lam lav rau koj hais tias tsis tham niag hluas nkauj lawm no xwb os. Ob peb lub hlis tom qab xwb ces nkawd twb rov qab sib tham dua lawm os. Tseem sib tham los txog tav li no ne, tsis txhob mus nyob hauv tsev ruam ruam li koj, es tsij tawm tuaj mus xwb thiab. Nws thiaj li hais tias, Puas yog mas? Ntu no nws twb hlub hlub kuv li qub lawm es kuv thiaj li xav hais tias nyaj nws yuav tso niag hluas nkauj tseg lawm no. Tus neeg ntawd thiaj li hais rau nws hais tias, Koj paub tsawg xwb os. Luag tej no tseem hluas hluas zoo nkauj nruj nreem xwb no luag niam tso tau tseg na. Koj tsis ntseeg koj sim tuaj mus soj me. Tsis txhob qhia leej twg hais tias kuv qhia koj no. No ces thaum no tus poj niam chim chim kawg nkaus li. Nws thiaj xav zoj hais tias, Tam tseeb, cas kuv yuav chim tag npaum li no? Kuv twb noj tshuaj kom kuv tuag kiag mus, nws coj kuv mus cawm cawm tau lav ntuj lav teb hais tias yuav tsis tham tus niag hluas nkauj ntawd ntxiv lawm no, ua cas tseem dag kuv xwb lauj niag ntsej muag no na? Ces nws thiaj li npaj tsuag tsuag tau, xav zoj hais tias mus kiag rau tom hauj lwm, mus muab ob niag ntsej muag ntawd rhuav kiag rau tod los, nyob tsam nws tus txiv ho poob hauj lwm ces cov niam tub ho txom nyem thiab. Thiaj li xav tias, Ab, kav liam, cia ua siab ntev tus txiv los tso. No ces ib chim nws tus txiv los txog tsev, nws quaj kua muag tawv yees rau nws tus txiv hais tias ua cas muaj ib tug neeg qhia nws li ntawd, qhov ntawd puas muaj tseeb? Tus txiv cia li hais rau nws hais tias yeej muaj tseeb kawg. Nws twb tseg tab sis mas tus hluas nkauj ntawd zoo nkauj dhau lawm, nws tseg tsis taus li lawm thiab ces nws thiaj tau rov qab mus tham dua lawm. Tus poj niam ho txaus siab hais tias nyob los nyob, Tsis nyob los kom ua zoo hais sib nrauj xwb, thov txhob noj tshuaj tuag li ntawd thiab. Nws li nws tsuas nyiam tus hluas nkauj tod xwb ces nws yeej tseg tsis taus li lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no nws twb noj tshuaj ib zaug lawm. Tom qab no nws twb xav hais tias yog tias nws tuag kiag lawm tsis muaj leej twg hlub nws peb tug me nyuam thiab no ces txawm chim npaum li cas los nws cia li tsis noj tshuaj ntxiv lawm. Nws quaj quaj thov nws tus txiv npaum li cas los tus txiv yeej tsis kam li. Txawm yog nws mus thov kiag tus hluas nkauj los tus hluas nkauj yeej tsis kam li thiab. Tus hluas nkauj tsuas hais rau nws hais tias, thov txim na, kuv tseg tsis tau koj tus txiv li os. Kuv twb yeej tseg koj tus txiv ntau zaus lawm vim rau qhov kuv tsis xav rhuav nej lub neej. Tiam sis mas kuv tseg npaum li cas los kuv kuj tseg tsis tau li thiab ces kuv pab koj tu siab kawg nkaus hais tias kuv yuav tsum tau yuav koj tus txiv xwb xwb thiab. Koj txaus siab los wb kuj ob leeg nyob, ho koj tsis txaus siab los nrauj koj tus txiv xwb las as. No ces tus hluas nkauj los tsuas hais thaj tsw tsw li ntawd rau nws xwb thiab. Hais tias nyob rau zaum thib ob no no ces nkawd ob khub hluas nkauj hluas nraug ntawd tsis zais li lawm. Txawm nyob rau tom chaw hauj lwm, txawm nyob rau tom tej tab laj tej kev los nkawd yeej ua nkauj ua nraug tuav tes thiab sib niag ntshis rau sawv daws pom. Rau qhov tias paub tsis paub, pom tsis pom los sawv daws twb pom tag twb paub tag lawm ces nkawd cia li tsis zais lawm. Hais tias muaj ob peb zaug ntawd, nws tseem coj tus hluas nkauj los tsev tib si los mus noj su, yeej tsis quav ntsej txog tias tus poj niam mob npaum li cas li. Nyob li ntawm Mees thiab Wem Huam nkawd yav tag los twb yog phooj ywg zoo zoo los, tam sim no ces nws nyiam Wem Huam tus txiv lawm. Nws yeej tsis tau khe tias mob Wem Huam li lawm thiab. Nrog tus txiv los mus noj su luag ntxhi rau tom tsev tag ces nkawd ob niam txiv los yog tias nkawd khub hluas nkauj hluas nraug cia li rov qab tuav tes kiag mus lawm xwb. Ua rau Wem Huam mas khib thiab chim siab mob siab tshaj plaws, tshuav tuag los tuag tsis taus li thiab. Ces nkawd txawm ua nkauj ua nraug zoo zoo li ntawd, xyoo 2007 los mus txog ntua rau xyoo 2008. Txawm nws hais rau nws niam thiab nws txiv lawv ces tus vauv npaum li cas los tus vauv yeej tsis quav ntsej lawv ces yeej hais tsis tau quav ci noj li. Nws hu mus thov niam pog thiab txiv yawg hais tias thov kom hu tuaj hais lawv tus tub, nws tsis xav kom nws lub neej puas no los niam pog thiab txiv yawg yeej hais tsis tau li. Niam pog txiv yawg yeej hais rau nws hais tias, wb tus me tub no ces yeej tawv npaum li no xwb hos. Thaum koj quaj quav koj hlub nws, koj niam koj txiv twb hais tsis tau koj, wb los wb twb hais tsis tau nws li, neb thiaj li sib pus khiav ne. Ces tam sim no los nws qaug rau tus hluas nkauj no ces yuav tawv npaum nkaus li thaum ub uas nws qaug rau koj thiab tiag. Ces koj ua nyab koj hais tau li cas los peb tsuas yuav li ntawd xwb. Ces hais tias lawv lub theater company no no mas yeej yog ib lub theater uas nrov nrov npe thiab, rau qhov lawv ua tau cov lab qhua no zoo zoo saib ces lawv yeej mus ua nyob rau Hong Kong los, nyob rau Malaysia los, tej qhov chaw uas nrov nrov npe li ntawd thiab. Ces nyob rau xyoo 2008 ntawd, lawv txawm cav ua ntu zus hais tias xyoo ntawd no ces lawv yuav mus ua nyob rau Thaib teb, tiam sis mas lawv yuav mus rau lub 11 hlis 12 hlis ntawd no ces nws twb tau thov nws tus txiv hais tias thov kom tus txiv tsis txhob mus rau Thaib teb, nws tsis xav pub kom nrog tus hluas nkauj ntawd mus ua lab qhua nyob rau Thaib teb, thov kom tus txiv xaiv lawv cov niam tub xwb no ces nws yeej thov kawg kiag li. Txawm thov npaum li cas los tsuas hais zaj qub xwb, ho thov tus hluas nkauj li cas los hais zaj qub xwb thiab. Thaum no nws ua li cas los ua tsis tau tes li lawm, vim hais tias lub company ntawd yeej yuav coj lawv sawv daws mus xeb dees nyob rau Thaib teb ces nws txawm hnov nws tus txiv ntxhi rau cov phooj ywg hais tias nyob ntawm no los tus poj niam pheej ua zaj ua ntxeev tsis nrauj nws kiag li thiab ces yog tias nkawd mus ua lab qhua nyob rau Thaib teb nkawd nyiam thiab no ces nkawd yuav tsis los lawm, nkawd mus nyob rau tid ua neej rau tid lawm xwb. Ces cov neeg ntawd txawm taug xaiv rau tus poj niam hnov thiab. Tus poj niam thiaj li mob mob siab heev ces txawm nrhiav ces thiaj li nrhiav tau tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv, thiaj li mus thov tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv thiab qhia txhua yam hais tias nkawd tus ntxhais yeej tham nws tus txiv los tau ob xyoos no nws yeej hais tsis tau li. Muaj ib zaug ntawd nws twb tau noj tshuaj tuag tib si tab sis yog cawm tau lawm xwb. Hais tias thaum tus hluas nkauj no niam hnov li ntawd ces kuj mob siab kawg, txawm hais rau tus poj niam Wem Huas ntawd hais tias, Ub, me ntxhais, wb tsis paub txog tej teeb meem no xwb. Yog wb ob tug laus paub txog cov teeb meem no mas wb tsis pub kom wb tus me ntxhais ua li ntawd rau koj. Wb tus me ntxhais no ces yog ib tug neeg tsim txiaj, ib txwm yeej tsis tau mus yuav txiv ib zaug li na. Nws yog ib tug me hluas nkauj zoo zoo nkauj, xav mus yuav leej twg los tau tag nrho, ua cas tseem los mus tham koj tus txiv los mus rhuav tshem koj lub neej thiab? Mas qhov no peb cov laus peb tsis pom zoo na. Koj tsis txhob nyuaj siab, tsij mus tsev tso wb mam li hu wb tus ntxhais tuaj hais. Yog tias wb tus ntxhais tseem tsis mloog wb hais thiab, wb ua niam wb txiv wb mam li muab nws xab laim kiag tawm xwb. Tsis xav yuav tus ntxhais mus rhuav tshem luag tej neeg li no, poob ntsej poob muag hov. Ces hais tias tus ntxhais ntawd niam thiab txiv los yog tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv los hais ruaj ruaj khov khov li no rau Weem Huam thiab, nws thiaj li sau kua muag tsuag tsuag ces ua nkawd tsaug sawv los mus tsev lawm. Hais tias nyob rau ntu ntawd ces tus hluas nkauj Mees ntawm no nws niam thiab nws txiv yeej hais nws kawg kiag li. Nws yeej nrog nws niam nkawd sib ceg, ua mus ua tuaj nws niam ces chim siab ces muaj ib hnub ntawd nws niam tau tsaus muag kiag los nws yeej tsuas hais rau nws niam hais tias, Kuv niam, thov koj nkag siab kuv thiab. Kuv twb tseg tus txiv neej no ob peb zaug lawm, kuv twb tseg tsis tau kiag li. Es thov koj tsis txhob chim chim rau kuv, koj thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg. No ces txawm li cas los luag yog niam tub lawm. Thaum ua zoo los mus sib hais lus ces nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj li hais rau nws hais tias, No wb mas wb yeej tsis xav kom koj ua li ko, koj yog ib tug me ntxhais hluas nkauj zoo zoo kawg. Koj twb tsis yuav txiv vim koj txoj kev xaiv xaiv txiv kawg, tsis paub hais tias yog vim li cas koj cia li mus xaiv tau lawv tus txiv lawm. Tiam sis pom chawj mas me ntxhais hais tsis tau koj lawm ces koj lub neej nyob ntawm koj xwb os. No ces nws niam thiaj li tsis pom qab hais nws, vim tias hais ntau ces tseem yuav tuag thiab ces thiaj li muab tso tseg li ntawd lawm. Lub sij hawm thiaj dhau kiag los mus txog ntua rau lub 11 hlis ntuj. Thaum ntawd ces twb yog lub caij ntuj no lawm, sawv daws yeej sau qoob sau loo tag li lawm. Nyob li ntawm tej me kab tsib los kuj muab txiav tag li lawm thiab. Tiam sis nyob rau lub 11 hlis ntuj vas thib 15 ntawd ces tus tswv ntawm thaj teb kab tsib nws thiaj xav hais tias, kab tsib no twb muab txiav tag lawm tab sis cia nws mus muab nthua rau tso, yuav muab lub niag cav mus laij, lwm xyoo no ces thiaj li tau cog ib phaum tshiab rau. Ces nws txawm mus ncig qab teb luag teb. Ua cas nws ncig mus txog ib qho ces tsw tsw lwj tsw phem tag siab nrho li. Nws thiaj li hais tias, Npab, kuv thaj teb ntawm no mas yeej tsis lam muaj tsiaj yuav tuaj mus tuag tsw phem tag npaum no na. Thiab tsis tas li ntawd los yog tias tuag cov tsiaj me me li tej niag nas los, tej niag nab los, tej niag rabbit los tej ntawd xwb mas yuav tsis tsw phem nyaum npaum li no na. Ua cas yuav mus tsw lwj ntxiag xwb? No ces nws thiaj mus xauj duj dig rau ub rau no hais tias, tsw lwj tag npaum li no es tsw qhov twg tuaj? Nws txawm xauj mus txog ntua pem toj ces ua cas zoo nkaus li leej twg sau tau ib co kab tsib coj mus npog tau ib niag pawg siab tsawv ces nws thiaj li hais tias, Ab, ua dab tsi li ntawd ne? Tsw tsw lwj no zoo nkaus li tsw ntawm no tuaj. Nws txawm muab kiag nws rab txuas coj mus tib fawb ces pom kiag lub cev tuag, ntshav liab vog tab sis tsis pom lub taub hau. Thaum no mas tus tswv thaj teb kab tsib ntawd ntshai tiag tiag li, quaj los quaj qw los qw khiav los mus tsev. Nws thiaj li los mus hu kiag rau tub ceev xwm ces lawv thiaj li tuaj mus txog ntua. Lawv muab thaj teb ntawd kuaj tag nrho tib si, hais tias ib co hneev taw ces laig log pem ub pem no. Lawv thiaj li paub hais tias tej zaum muaj neeg phem coj tus poj niam ntawm no tuaj tua tag ces thiaj li los muab ib co niag nplooj kab tsib li ntawd coj mus vov rau, ces cov hneev taw ntawd thiaj laig log pem ub pem no li ntawd. Lawv txawm nrhiav tag ib ncig ntawd los yeej tsis pom lub taub hau li, pom yav cev xwb. Lawv thiaj li muab thauj nqa los mus kuaj lawm. Nyob rau hnub tom qab lawv thiaj li muab qhau tawm tag nrho hais tias puas muaj leej twg paub txog muaj ib tug poj niam ploj lawm, rau qhov lawv nrhiav tau ntawm thaj teb kab tsib ntawd ib lub cev tuag nyob rau ntawd. Ces lawv txawm qhia tias tus poj niam nws hnav cev khaub ncaws zoo li cas rau li cas, thiab lawv muab nws kuaj xyuas ces txawm yog tias tsis pom lub taub hau los nyob li ntawm nws tej tes tej taw nws lub cev ntaj ntsug, nws nyob li ntawm thaj tsam 30 xyoo los yog tias 30 tawm me me xyoo ntawd xwb. Ces tias nyob rau hnub vas thib 17 ntawd, kuj muaj ob tug neeg tau tuaj hais rau tub ceev xwm hais tias lawv tus tub los tus ntxhais ploj lawm. Ces lawv tsis paub tias tub ceev xwm puas nrhiav tau qhov twg rau qhov twg no, tiam sis mas nyob rau ob tug nruab hnub ntawd no ces nws kuj tsis thwj lub cev lawv nrhiav tau ntawd. Twb yog thaum 7 moo tsaus ntuj lawm, muaj ib tug poj niam ib nrab neej thiaj li tuaj mus txog tim tub ceev xwm, nws hais rau tub ceev xwm hais tias nws nrhiav tsis tau nws tus ntxhais li lawm es nws tuaj hais rau tub ceev xwm seb lawv puas pab nws nrhiav. Ces tus tub ceev xwm uas los nrog nws tham ntawd thiaj li hais tias nws tus ntxhais lub npe hu li cas, yog hom neeg zoo li cas, thiab a nyub li cas no ces tus poj niam ntawd txawm piav rau tus tub ceev xwm hais tias nws tus ntxhais mas zoo zoo nkauj loj siab ntshua dawb paug mos nyoos, hom neeg siab li ntawd nqaij tawv zoo li ntawd. Hnub nws tsis pom nws tus ntxhais lawm no ces tus ntxhais hnav cev khaub ncaws zoo li ntawd. Txawm piav li ntawd tag rau tus tub ceev xwm ces tus tub ceev xwm ntawd muab mloog mloog tag, nws thiaj li hais tias niam tais, koj tos me ntsis os. Ces nws txawm rov qab mus saib cov ntaub ntawv uas lub cev lawv nrhiav tau ntawd. Nws thiaj li hais rau tus niam tais ntawd hais tias, Ob, niam tais, Peb kuj nrhiav tau ib tug ntxhais thiab los yog tias ib lub cev poj niam. Cas koj tus ntxhais koj piav ntawm koj me ntsis zoo li tus neeg uas peb nrhiav tau no, peb sim coj koj mus saib seb puas yog koj tus ntxhais. Ces lawv thiaj mam piav rau tus niam tais ntawd hais tias lub cev lawv nrhiav tau ntawd no ces yog lawv nrhiav tau nram ib thaj teb kab tsib. Ces tus neeg phem ntawd yeej muab lub taub hau txiav lawm. Qhov lawv coj nws mus saib no no mas yog saib lub cev thiab ntawm cev khaub ncaws tus ntxhais no hnav xwb. Lawv xav paub hais tias cev khaub ncaws ntawd nws puas cim tau hais tias yog nws tus ntxhais li. Thaum no ces tus niam tais ces quaj tshuav tuag li lawm xwb. Nws hais tias, Ua cas nej tseem hais tias tsis pom lub taub hau lawm thiab, puas yog kuv tus me ntxhais na? Ces yeej quaj tshuav tsaus muag lawm xwb. Lawv thiaj li hais rau nws hais tias kom nws ua siab tus tus, nws twb tsis tau paub hais tias puas yog nws tus ntxhais kom txhob quaj heev li ntawd. Ces lawv thiaj li coj kiag tus niam tais ntawd mus txog nram qhov chaw uas lawv ceev tus ntxhais lub cev cia. Nws mus pom kiag cov khaub ncaws ces nws quaj los lawm hais tias ces ntawd yog nws tus ntxhais cev khaub ncaws kawg. No ces hais tias leej niam ntawd mas quaj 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 tshuav tuag lawm xwb. Leej niam ntawd thiaj qhia rau tub ceev xwm hais tias nws tus ntxhais tsis nrog nws nyob. Nws tus ntxhais yeej xauj ib lub tsev ze rau ntawm nws txoj hauj lwm. Ces lub tsev nws xauj ntawd no mas nws ib leeg xauj los nws them tsis tau, ces nws nrog nws ib tug phooj ywg nyob. Tub ceev xwm thiaj li nrov rig mus nrog tus phooj ywg sib tham ces tus phooj ywg thiaj qhia rau tub ceev xwm hais tias zoo li nws yeej tsis pom nws tus phooj ywg ntawd tau ob peb hmo no lawm thiab. Tab sis mas nkawd yeej nyias ua nyias hauj lwm nyias khwv nyias ces nws kuj tsis nco qab hais tias nyob tsam yog tus phooj ywg mus raug kev phom sij lawm. Tsuas xav tias tej zaum tus phooj ywg los nws twb yeej muaj nws hluas nraug los nws twb muaj nws hauj lwm thiab ces ntshe ob peb hnub no tsis khoom nyob tsev lawm xwb. Nws thiaj li qhia rau tub ceev xwm hais tias raws li nws paub xwb mas nws tus phooj ywg Mees ntawm no pheej nrog ib tug txiv neej caij tsheb mus rau ub rau no, mus noj mov hauv tej lab kim kim los mus tab laj tej yam zoo li ntawd. Lawv thiaj li hais tias yog leej twg? Ces nws txawm qhia lub npe rau, thiab nws qhia rau tub ceev xwm hais tias hnov hais tias tus no yog tus tswv ntawm lub company uas lawv ua lab qhua ntawd no lauj. Thaum no cov tub ceev xwm thiaj li mus nrog tus nai ntawd tham los yog hais tias tus tswv ntawm lub company lawv ua lab qhua ntawd sib tham. Tus tswv ntawd hais rau tub ceev xwm hais tias, Au, kuv tsis tau tham tus ntxhais ntawm ko na. Ntau zaus ntawd kuv yeej tau thauj nws wb mus noj mov mas, rau qhov tias nws yog kuv tus nees ej ne. Nws ua lab qhua rau kuv ces ntau zaus ntawd yog hais tias muaj mus noj mov tej ntawd kuv yeej caw nws, kuv yeej tau thauj nws hauv kuv lub tsheb wb mus noj mov. Tab sis kuv yeej muaj poj niam me nyuam tib si, kuv tsis tham tus nees ej ko lauj. Nws yog kuv ib tug nees ej ces nws ua hauj lwm zoo zoo, kuv kuj txaus txaus siab rau nws thiab. Muaj ntau zaus ntawd yeej tau tawm rooj mus noj mov los mas, tab sis kuv tsis tau ua nkauj ua nraug nrog nws na. Tub ceev xwm thiaj li hais tias, Qhov koj ua nkauj ua nraug nrog nws thiab tsis ua peb tsis paub txog. Peb tsuas xav paub hais tias nyob rau hnub uas nws ploj los yog tias ob peb hnub nws ploj ntawd, ua li koj mus rau twg lawm? Ces lawv thiaj nug nws hais tias vas thib 12 thiab 13, 14 ntawd, ua li tus nai nyob rau qhov twg? Tus nai thiaj li hais rau tub ceev xwm hais tias, Au, nyob rau ob peb hnub ntawm ko no ces kuv thiab kuv tus ntxhais teev ntawd wb tseem mus rau pem Npej Zeej lawm. Wb tseem tab tom xav hais tias yuav mus nrhiav cov tub ntxhais hluas tuaj mus ua lab qhua rau zaj lab qhua ntshiab tom ntej no no, wb tseem mus nrhiav tub ntxhais hluas rau pem lawm. Cov tub ceev xwm thiaj li hu kiag rau pem lub zos Npej Zeej os, nkawd mus nrhiav cov tub ntxhais hluas ntawd. Ces yeej muaj receipt nkawd mus pw hotel los, cov lab noj mov los tej yam zoo li ntawd, thiab los yeej nrog tus ntxhais teev ntawd sib tham tib si. Ces thaum no lawv thiaj li ntseeg hais tias nws yuav tsum tsis yog tus nai ntawm no lawm, rau qhov tias nyob rau lub sij hawm ntawd tus nai twb tsis nyob rau hauv zos lawm. Thiab tus nai thiaj li qhia rau tub ceev xwm hais tias qhov lawv hais tias nws tham ib tug hluas nraug no no mas, tus hluas nraug no nws yog ib tug nav xab dees rau kuv thiab na. Nws yeej ua kiag txoj lab qhua uas kuv tus nas ej ntawd ua thiab. Kuv twb yeej tau hais rau nkawd hais tias kom nkawd tsis txhob sib tham, vim rau qhov tias nkawd hauj lwm rau kuv lub company ces yog thaum muaj teeb meem tuaj lawm, kuv lub company yuav puas koob puas npe thiab, es kom nkawd tsis txhob sib tham li ntawd. Tiam sis kuv txawm hais los kuv kuj hais tsis tau nkawd thiab. Lawv txoj kev sib hlub nws tsis phua phas txog kuv txoj hauj lwm thiab ces lawv yog kuv lub company thiab ces kuv kuj tsuas cheem nkawd me ntsis xwb, yog thaum kuv cheem tsis tau nkawd lawm, ces qhov ntawd teeb meem nyob ntawm nkawd xwb. Ces nws thiaj li qhia rau tub ceev xwm hais tias tus nas ej ntawd nws tus hluas nraug no ces lub npe hu ua Lus Yij Npaum. Lus Yij Npaum no ces yeej yog nws tus phab ej uas xab dees zoo tshaj plaws nyob rau hauv nws lub company thiab. Ces lub 11 hlis ntuj no tag xwb, lawv tseem nqis mus rau Thaib teb, mus ua lab qhua nyob rau tim Thaib teb thiab. Nws kuj tu siab kawg nkaus hais tias Lwm tus Nas Ej raug teeb meem loj li ntawd lawm. Lawv thiaj li nrov rig mus txog tom Yij Npaum lub tsev ces hais tias pom nws thiab nws ob tug me nyuam xwb. Tub ceev xwm thiaj hais tias, Koj tus poj niam mus twg lawm? Nws qhia rau tub ceev xwm hais tias, Kuv niag poj niam ntawd ces txij li vas thib 13 ces cia li tsis los tsev li lawm. Kuv tsis paub tias nws mus nws dab tsi li lawm, hu xov tooj los yeej tsis tau li lawm thiab. Ces kuv tseem zov ob niag me nyuam no twb tsis tau tes li, ua cas lawv ho nrhiav? Ces lawv thiaj li mam qhia qhov teeb meem rau nws, nws mas nyuaj siab kawg kiag li thiab. Tub ceev xwm hais rau nws hais tias, Koj puas xav tias yog koj tus poj niam tau ua phem rau koj tus hluas nkauj? Nws hais rau lawv hais tias, Ob, tej ko mas kuv tsis paub li na. Kuv ntseeg tau lawm tias kuv tus poj niam nws yuav tua tsis tau neeg li ntawd na. Tub ceev xwm thiaj hais rau nws hais tias, Ua ntej peb tuaj nrog koj tham, peb twb nrog tag nrho koj tej phooj tej ywg, koj tej nais laus tej txheeb tej ze sib tham tag lawm. Lawv yeej hais tias koj thiab koj tus hluas nkauj neb yeej tau sib tham lawm hais tias yog tias neb tau mus ua lab qhua nyob rau Thaib teb zaum no, neb yuav tsis rov qab los lawm no ne. Li ntawd ntshe koj tus poj niam chim nws thiaj tua koj tus hluas nkauj pob, koj puas xav li ntawd? Thaum no ces nws txog ib niag zaj siav, nws hais tias tej ntawd ces yeej muaj tseeb kawg, nkawd yeej tau tham li ntawd tiag. Vim tias nws yeej tseg tsis tau nws tus hluas nkauj li lawm ces nws twb txhob txwm ua phem phem rau nws tus poj niam, txhob txwm coj nws tus hluas nkauj ntawd los noj su, noj tshais noj hmo, sib hnia los sib khawm rau nws tus poj niam ntsia, kom tus poj niam muab nws nrauj mus los tus poj niam yeej tsis kam nrauj nws kiag li ces nkawd thiaj li txiav txim siab hais tias nkawd ua kom tus poj niam khib khib es nws nyob tsis taus kom nws tawm lub neej mus los, nws tsis tawm li ces nkawd sib sau mus ua lub neej nyob rau nram Thaib teb xwb. Ces nkawd yeej tau sib tham li ntawd tiag. Tiam sis mas nws kuj tsis xav tias nws tus poj niam yuav tua tau neeg li ntawd thiab, tej zaum yuav tsis yog tus poj niam kom lawv yeej meem xwj mus. Lawv thiaj hais rau nws hais tias, Es koj hais tias koj tus poj niam yeej tsis los tsev, koj yeej hu tsis tau li no, nws puas muaj txheeb muaj ze los muaj phooj ywg nyob ze thaj tsam ntawm no los yog tias ob peb lub zos ze ntawm no thiab? Ces nws thiaj qhia rau tub ceev xwm hais tias tus poj niam muaj ib tug phooj ywg nyob rau ob peb lub zos tom ntej. Thaum no lawv thiaj mus tshawb fawb kiag ces hais tias thiaj pom tau hais tias nws yuav tau ib daim pib npav mus rau lub zos ntawd. Lawv thiaj li tib teg mus puav kiag, ntes kiag tau tus poj niam Weem Huam coj tuaj mus kaw. Lawv muab nws xwj ces nws txawm hais rau tub ceev xwm hais tias, Au, kuv tsis paub ib tug poj niam lub npe hu ua Meem no na, ua cas nej lam coj kuv tuaj xwj li no? No ces tub ceev xwm thiaj hais rau nws hais tias kom nws tsis txhob dag dag. Lawv twb nrhiav tau tus poj niam ntawd lub cev nyob rau tom thaj kab tsib, thiab nws tus txiv twb piav tag txhua yam rau tub ceev xwm hais tias no nws chim chim rau tus hluas nkauj ntawd vim rau qhov hais tias tus txiv pheej tso tsis tau tus hluas nkauj ntawd li, kom nws tsis txhob dag dag, tam sim no lawv twb paub txhua yam txhua tsav lawm. Thaum no ces nws thiaj pom taub hau kiag, hais rau tub ceev xwm hais tias ua li ntawd cia nws mam piav qhov tseeb rau lawv. Ces Weem Huam thiaj li piav rau tub ceev xwm hais tias nws tus txiv tus phooj ywg lub npe hu ua Dees Tsheem, yog tus tua tus Nas Ej Meem. Tub ceev xwm thiaj li hais tias, Au, es muaj tus leej dab tsi nws ho tua tus Nas Ej ntawd no? Weem Huam thiaj li qhia rau tub ceev xwm hais tias nws tus txiv tus phooj ywg Dees no tau qhia rau nws hais tias thaum ub nkawd ob niam txiv tsis tau tsiv los mas nws nyiam nyiam tus hluas nkauj los yog tus Nas Ej Meem ntawd kawg li. Nws twb tau taij tus hluas nkauj ntawd hais tias kom nkawd sib tham ua nkauj nraug. Tus hluas nkauj ntawd mas yeej saib tsis taus nws li, nws cem nws hais tias nws niam dab tuag, nws yog los ntawm tsev neeg pluag npaum ub npaum no. No ces mus tom tej mas tseem tsa ntiv tes thiab luag rau nws xwb, ua rau nws tu tu siab kawg nkaus li. Ces nyob rau ntau lub xyoo tom qab no, nws cia li pib chim hais tias tus hluas nkauj no txawm yog tias tsis kam tham nws los kuj tsis txhob cem nws cov lus mob mob li ntawd, thiab tsis txhob cem nws puas rau nws tsev neeg hais tias los ntawm ib tsev neeg pluag neeg txom nyem. Tej lus no nws muab xav txog ces tub qaug nws dhau lawm. Ces tom qab no nkawd ob niam txiv tsiv los, txawm los mus nrog lawv ua hauj lwm ces cia li ho los mus tham Yim Npaum thiab, thiaj ua rau nws chim siab hais tias nws twb yog ib tug hluas nraug na ua cas ho tsis kam tham nws, niam thuam nws, niam cem nws thiab nws tsev neeg. Ua cas Yim Npaum twb muaj poj niam me nyuam khov kho, tseem ho yuav los mus rhuav tshem Yim Npaum lub neej thiab. No ces nws thiaj chim chim heev. Ces nyob li ntawm Weem Huam los pheej cem tus poj niam ntawd vim tias tham nws tus txiv, ho nyob li ntawm Dees los yeej cem Meem thiab vim rau qhov hais tias chim chim tias Meem saib tsis taus nws. Ces nkawd ob leeg thiaj li pheej sib tham ua phooj ua ywg sib tso pa tau ib nyuag ntu no lawm thiab. Ces nyob rau vas thib 13 ntawd, Dees txawm hu rau nws hais tias Nws chim chim koj ces nws ntxias niag pog ntawd mus rau nram thaj kab tsiaj, muab niag pog ntawd mos tag ces cia li muab niag pog ntawd tua tau lawm. Es tseem tshuav lub cev tsis tau faus, yog tias nws kav no ces kom nws mus nrog dees muab lub cev ntawd faus. Ces qhov ntawd los nws tab tom zoo zoo siab hais tias niag pog ntawd cia kom tuag mus thiaj li tsis pum nws niag txiv khiav no ces nws thiaj li kam koom tes nrog dees hais tias ua li ntawd, cia mus xyuas seb lub cev nyob qhov twg no ces nkawd mam muab faus no ces no dees thiaj tuaj tos nws ces nkawd mus txog nram thaj kab tsib, mus saib ces ua cas dees twb yeej muab lub taub hau txiav lawm. Tab sis mas nws hais rau dees hais tias ntshai dua lawm ces muab ceg niag kab tsib no coj los vov tsuag tsuag rau xwb. No ces nkawd txawm ua li ntawd cia li khiav rov qab los mus lawm. Ces nws thiaj hais rau tub ceev xwm hais tias qhov nws paub ces tsuas npaum li ntawd xwb. Dees yeej xub muab mees tua tag lawm, mam li hu rau nws ces nws tsuas mus pab zais lub cev tuag xwb, nws yeej tsis tau tua mees tiag tiag li. Tub ceev xwm thiaj li nrov rig mus ntes kiag tau nkawd tus phooj ywg dees ntawd coj tuaj mus kaw ces txawm hais rau dees hais tias kom nws cia li qhia los, lawv nrhiav tau tus nas ej mees lub cev tuag lawm, thiab nyob li ntawm tus poj niam Weem Huam mas twb piav tag rau lawv lawm. Ces lawv txawm piav qhov uas Weem Huam muab lub txim ntawd iab liam rau nws. Thaum no nws thiaj hais rau tub ceev xwm hais tias, Au, tsis yog li ntawd nej lauj. Nws piav li ntawd nej rau nej mas tsis yog lawm na. Yog hais tias nws muab iab liam rau kuv no ces kuv mam li qhia qhov tseeb. Nws thiaj li hais rau tub ceev xwm hais tias qhov tus poj niam piav ntawd ces tsis muaj tseeb li. Nws yeej tsis tau taij tus poj niam Mees ntawm no tham ua nkauj nraug nyob rau lub neej yav tag los. Qhov lawv sib paub ces twb yog ob niam txiv ntawm no tsiv los, ces lawv thiaj li tau ua phooj ywg xwb. Thaum ob niam txiv ntawm no los yog tias thaum tus txiv Yiv Npaum ntawd mus tham tau tus hluas nkauj Mees no ces yuav rhuav tshem ob niam txiv ntawd lub neej, ces nws txawm yog tus los mus cheem sawv daws hais tias kom txhob ua li ntawd. Txawm yog tus hluas nkauj los nws hais rau hais tias txhob mus tham luag tej txiv rhuav luag lub neej. Txawm yog tus txiv Yiv Npaum los nws hais rau hais tias me phooj ywg, koj twb muaj poj niam tub se tag lawm, tsis txhob mus tham tej tug hluas nkauj li ntawd los rhuav tshem koj lub neej. Nws txawm yog tus los mus hais kom lawv cov niam txiv no sib haum xeeb es lawv tsis txhob sib rhuav neej li ntawd xwb. Ces tus poj niam ntawm no mas nws yeej hais tsis tau tus hluas nkauj thiab nws tus txiv li. Nkawd yeej sib tham ua ntu zus los ces hais txog qhov ntawm nkawd yuav sib pum khiav mus rau Thaib teb no mas muaj tseeb tiag los sawv daws yeej paub tag hais tias nws txawm ua npaum li cas los nws tus poj niam yeej tsis kam nrauj nws li ces nkawd thiaj txiav txim hais tias mus ua lab qhua zaum no no ces nkawd yuav mus nyob rau tim Thaib teb tsis los lawm, los yog tias mus ua neej ob peb xyoos kom tus poj niam zoo siab nrauj tso nkawd mam li los no ces tej no mas tsis yog nws ib leeg thiaj paub xwb, tag nrho lawv cov phooj ywg yeej paub li ntawd. Ces nyob rau lub 11 hlis ntuj vas thib 12, tus poj niam no tau hu tuaj rau nws hais tias kom nws kam koom tes thiab tso nkawd mus coj tus hluas nkauj no coj mus hem me ntsis. Nws hais tias hem li cas no ces tus poj niam Weem Huam txawm piav rau nws hais tias coj tus poj niam ntawd mus hem thiab mus ntaus me ntsis rau qhov hais tias nws hais tsis tau tus poj niam ntawd li yuav nrog nws tus txiv sib pum khiav. Ces nws txawm tawm lub tswv yim hais tias yuav mus coj tus poj niam ntawd no ces dag hais tias niam pog thiab txiv yawg tuaj, es yuav nij ntsib tus poj niam ntawd kom tus poj niam ntawd los yog tus hluas nkauj ntawd cia li nrog Weem Huam nkawd mus nrog niam pog txiv yawg sib tham xwb. No ces nws thiaj li hais tias, o, yog tias coj mus hem li ntawd no los ok, nws kam kawg. No ces tus poj niam ntawd thiaj li hais tias nyob rau hmo vas thib 13 ntawd no ces nws tus txiv thiab tus hluas nkauj ntawd nkawd mus ua lab qhua lawm, yuav yog yav lig lawv mam li caij npav los txog tom ib tog kev tod los yog tias tom lub zos tod no ces kom nkawd mus nyob rau tod zov no ces thaum no nkawd thiaj li ntiav ib lub taxi ces thiaj li hais rau tus txiv neej uas tsav lub taxi ntawd hais tias twb yog niag pog ntawd pheej tham tham ua Weem Huam tus txiv yuav tuaj coj mus hem me ntsis xwb no ces tus taxi driver los thiaj li tsis cuam tshuam txog lawv kam thauj nkawd thiab. Lawv txawm nyob rau ntawm txoj kev ntawd tos tos ces thaum lawv ua lab qhua tag lub npaj yeej thauj lawv los tso rau ntawd ces nyias mam li mus nyias lawm. Ces thaum no lawv twb soj pom Yiv Npaum thiab Mees nkawd los mus ces sib niag ntshis tuav tes rawv mus nkag rau ib lub laj ham lawm. Nkawd txawm muab noj hmo tag ces nkawd mam li tawm los. Pom nkawd sib hnia kiag ces Yiv Npaum thiaj li mus rau pem, tus hluas nkauj thiaj li taug ko taw los rau nram no lawm. Tus hluas nkauj tseem yuav los mus nrhiav taxi caij los mus tsev. Thaum no ces Weem Huam thiaj li tawm plaws mus tsawv nkaus tus hluas nkauj, muab zij kiag los rau lub taxi ces thaum los mus txog hauv, nws twb quaj quaj qw qw thiab tab sis mas Weem Huam hais rau nws hais tias, Niag ntsej muag, Koj twb pom xeeb tham kuv tus txiv na. Niam pog thiab txiv yawg nkawd xav nrog koj sib tham ces coj koj mus nrog nkawd sib tham xwb na, ua cas yuav ua luaj li koj? No ces nkawd thiaj hais rau tus taxi driver hais tias kom tsav tsheb mus no ces nws thiaj li tsav tsheb mus lawm. Ces lawv txawm mus txog tom ib tog kev, tus hluas nkauj ntawd yeej tsis kam mus kiag li, qw tas zog hais tias kom tus taxi driver cia li muab nws tso tawm xwb no ces thaum no nkawd saib zoj tsam nkawd qhov plan mus tsis tau zoo thiab ces nkawd thiaj li hais rau tus taxi driver hais tias, Koj muab peb tso ntawm thaj niag teb kab tsib no es koj mus koj, ib me pliag peb sib tham tas no ces peb mam los. No ces tus taxi driver thiaj li muab nkawd tso tseg rau ntawd lawm. Thaum muab tso tseg rau ntawd ces tsis yog tias mus nrog niam pog thiab txiv yawg tham ho tus poj niam Wei Huam ntawd cia li muab tus hluas nkauj luag kiag mus rau tom thaj teb kab tsib lawm. Nws kuj tsis mus, nws kuj sawv rau ntawm kev ntawd xwb. Tab sis mas ob niag poj niam mus sib ntaus sib ntaus ib pliag ces nws ntsia na has tus hluas nkauj loj dua ces tus hluas nkauj tuaj saum toj lawm. Tus poj niam Wei Huam ntawd cia li tuaj hauv qab ces zoo li yuav swb lawm thiab. Nws thiaj li hais tias, Ab, ntshe yuav tau mus pab ho tsam niag pog no ho swb lawm thiab. Nws mus txog ntua ces nws thiaj muab tus hluas nkauj tib thawb ces muab nias kiag rau av. Thaum no tus poj niam Wei Huam sawv tsees tau los ces nws yeej tseem tuav tus hluas nkauj. Wei Huam thiaj li los muab tus hluas nkauj ntawd ntaus kiag ces tuaj kiag saum toj lawm. Thaum no nws paub hais tias tus poj niam Wei Huam twb yeej lawm ces los yog tuaj saum toj lawm ces nws twb tso plhuav ob niag poj niam ntawd rov qab sib ntaus lawm thiab. Ua cas ib me pliag kiag ntawd ces nws cia li hnov tus hluas nkauj ntawd qw ib suab nrov tiag tiag li. Thaum no nws tig loo mus saib ces ntshav twb liab vog lawm. Nws thiaj li hais tias, Ua, koj ua dab tsi li koj na? Ua cas koj cia li muab ntaus tiag tiag lawm? Nws khiav mus txog nws yuav mus pab ces thaum ntawd twb lig dhau lawm. Vim thaum nws khiav mus txog ces Wei Huam twb muab Meem lub caj dab hlais tau lawm. Nws thiaj li hais rau Wei Huam hais tias, Ua, koj hais tias koj coj tuaj ntaus coj tuaj hem me ntsis xwb no es kuv thiaj li nrog koj tuaj. Ua cas leej twg hais kom koj npaj tej riam no tuaj hlais caj pas li no na? Wei Huam thiaj li hais rau nws hais tias, Muab niag ntsej muag nws no tua kom tuag kiag thiab, vim tias nws yuav pum kuv tus txiv khiav na. No ces thaum no nws cia li pos pos taub hau hais tias, rau tes tsis rau los nws twb rau los deb txog npaum li no lawm, xyov yuav ua li cas ntshe nws yeej tsis dim li lawm thiab. Ces tsis pom qab ua li cas li thiaj li muab kiag cov kab tsib ntawd coj los vov lub cev rau lawm xwb. Ces nws thiaj mam qhia rau tub ceev xwm hais tias hais txog ntawm lub taub hau no ces nkawd muab faus rau qhov twg rau qhov twg, nws qhia lawv kuj mus khawb tau los tib si lawm thiab. Tub ceev xwm thiaj hais rau nws hais tias, Es koj yeej tsis tau muab tus hluas nkauj ntawd mos ua phem rau li los? Nws hais tias, Kuv tsis tau li ho, peb tuaj txog ces nkawd twb sib ntaus lawm xwb, thiab kuv yeej tsis npaj tuaj ua phem rau tus hluas nkauj ntawd na. Qhov ntawd los tub ceev xwm kuj lam noog nws xwb, rau qhov tus poj niam Wei Huam tau iab liam hais tias nws twb coj mus mos tag, nws muab tua tag lawm, mam li hu tuaj rau tus poj niam Wei Huam xwb. Ces qhov no tub ceev xwm twb yeej coj tus hluas nkauj Meem ntawd lub cev coj mus kuaj tag. Qhov no lawv yeej paub hais tias tus poj niam Wei Huam zaj dab neeg nws dag xwb, ho qhov li tus txiv neej piav ntawm no no mas nws yuav muaj tseeb dua rau qhov thaum lawv kuaj tus hluas nkauj ntawd lub cev ces nws yeej tsis tau muab ib tug txiv neej ua phem rau li. Lawv thiaj li rov qab mus nrog Wei Huam sib tham ces txawm piav tag nrho dees zaj dab neeg rau. Thaum no nws thiaj li hais tias yog kawg, nws zaj ces nws dag xwb, qhov li dees piav ces thiaj li yog qhov muaj tiag. Twb yog nws chim dhau hais tias nws tus txiv thiab niag pog ntawd yuav sib pum khiav no ces nws chim chim nws thiaj li tawm lub tswv hais tias tau muab tus pog no tua. Tiag tiag thaum ntej mas nws yeej tsis xav tua kiag li. Nws twb rov qab hu mus thov tus pog no ib lwm hais tias hnov tias nkawd sib pum khiav mus nyob rau Thaib teb, thov kom tsis txhob ua li ntawd, thov kom hlub nws thiab nws peb tug me nyuam. Txij li thaum nws tham Wei Huam tus txiv ces yeej tau sib cav sib ceg ntau tsav ntau yam, tiam sis kom tsis txhob xav txog tej lus ntawd, xav txog lub neej yav tag los uas nkawd tseem yog phooj ywg zoo zoo kawg nkaus li, es koj hlub kuv kuv hlub koj, es thov kom txhob tham nws tus txiv, tso nws tus txiv rov qab los hlub lawv cov niam tub. Nws twb ua zoo thov tus hluas nkauj li ntawd ua zaum kawg nkaus los tus hluas nkauj tseem teb thaj tsw tsw rau nws hais tias, mas kuv yeej tseg tsis tau koj tus txiv li lawm thiab ne, ces kuv yuav tsum tau yuav koj tus txiv xwb os. Tsis tas li ntawd los koj tus txiv yeej tseg tsis tau kuv na. Txawm wb ua npaum li cas los koj yuav tsis nrauj ces wb thiaj li khiav mus ua neej tiag. Txawm hais tsw tsw nws li ntawd ces nws yeej tsis muaj lwm txoj hau kev li lawm. Nws thiaj li tau hu rau tus phooj ywg ntawd ces tau dag tus phooj ywg hais tias coj mus hem xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag ces tom qab tus phooj ywg hais tias kam koom tes, nws twb yeej mus yuav tau ob rab riam lawm, ib rab me me os yog rab suam, ces ib rab loj loj coj los mus txhoov lub caj dab los yog hlais lub caj dab li ntawd. Thaum no nws thiaj li qhia txhua yam. Txawm yog hais tias lawv ua kiag roob plaub no rau nws hais tias nws tua tus txiv tus hluas nkauj no los tag nrho cov pej xeem hais tias kam muaj ze li 200 leej tseem tuaj tus poj niam Weem Huam ntawm no tog hais tias lawv tsis xav kom cov nom tswv muab tus poj niam ntawm no coj mus kaw los yog tias muab lub txim tuag rau. Nws yeej muaj kev txhaum tiag tab sis kom kaw ob peb xyoos xwb, vim rau qhov tias tus hluas nkauj ntawd los yus tsuas nrog yus mus tham luag tus txiv ces tuag los tuag dawb tuag do xwb, kom tsis txhob muaj ib lub txim rau tus poj niam ntawm no. No ces hais tias tag nrho cov neeg uas ze 200 leej ntawd tseem tuaj mus tawm tsam kwv paib lauj, qw rau ub rau no hais tias tus poj niam Weem Huam ntawm no tsis pub kom raug txim. Tus hluas nkauj ntawm no, nws tsuas nrog nws mus tham luag tej txiv mus rhuav tshem luag lub neej, ua kom nws tuag kiag mus xwb kom tsis muab lub txim rau tus poj niam kiag li. Nws ris nws lub txim txhaum, nws ris nws txoj niag kev tuag xwb ces puas chawj? No mas lawv tseem mus qw rau ub rau no, cem rau ub rau no thiab. Lawv thiaj muab rooj plaub no hais los mus tau ib lub xyoo tom qab, uas txog ntua rau xyoo 2009 ntawd ces lawv thiaj li txiav txim hais tias tus poj niam Weem Huam muaj txoj kev txhaum. Txawm yog lawv tham koj tus txiv los koj tsis muab cai muab luag tua, ces lawv thiaj li muab lub txim tuag rau tus poj niam Weem Huam. Nyob li ntawm tus phooj ywg uas nrog nws koom tes ntawd no los lawv kuj muab lub txim tuag rau thiab. Tab sis mas nyob rau tom qab no ces lawv hais tias tus txiv neej no nws raug ntxias xwb. Qhov tseeb tiag ces nws yeej tsis paub hais tias tus poj niam ntawd npaj riam tib si yuav mus hlais tus poj niam los yog tus hluas nkauj ntawd lub caj dab lawm. Ces yog nws paub li ntawd mas tej zaum nws twb tsis koom tes thiab. Twb yog nws tsis paub tias tus poj niam ntawd yeej npaj ob rab riam lawm, nws thiaj li koom tes hais tias ntshe mus nrog hem xwb, los yog tias muab ntaus teg puav kom zoo siab xwb, los yog tias pauj tau txoj kev chim siab xwb. Nws kuj ho tsis paub hais tias yuav muab hlais caj dab li ntawd thiab. Nyob rau tom qab no tuag lawm ces nws yeej tau koom tes tiag, tab sis mas nws txoj kev txhaum yuav tsis loj npaum li ntawd no ces lawv thiaj li muab lub txim tuag thim thiab. Ho nyob li ntawm nws tus txiv ces hais tias thaum teeb meem loj npaum li no lawm, poob ntsej muag los poob loj npaum li ntawd, ho tag nrho pej xeem ob cag thuam los thuam npaum li ntawd thiab, luag muab rho tawm hauj lwm tsis yuav li lawm thiab. Lub neej nws yog tus muab rhuav tshem, tus hluas nkauj los thiaj tuag, tus poj niam los thiaj li kais mus ib tug neeg tua neeg li ntawd lawm thiab. Ces cov neeg cem los cem thuam los thuam, nws thiaj tau coj nws ob tug ntxhais khiav mus nkaum. Los mus txog ntua rau niaj hnub nim no lawv yeej tsis paub hais tias nws thiab nws ob tug ntxhais mus ua neej rau qhov twg lawm. Kuv zaj dab neeg hnub no nws tsuas los xaus li no xwb. Nej nco ntsoov hais tias peb mloog ua kev paub kev kawm thiab kev lom zem xwb. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj.